Paunakte bung 20. Uain muhsit hat ahi a, zu khauh kilai hat ahi. Kuapeuh huai a paikhial a pil kei hi. Kumpipa hih kihtakhuaina humpinelkai humham bang ahi. Kuapeuh amah hihheh in ama hinna siatna dingin thil a hihkhial hi. Mihing adingin kinakna akipan kidang koih zahtakhuaina ahi. Himahleh mihai in kinakna a bawl ding hi. Mi thatah in phavang in lei a let kei ding. Huaiziakin pawltak chiangin a zong dia, bangmah a nei kei ding hi. Mihing lungtang ah thupi gel tui thuk bang ahi, himahleh theihsiamna nei mi in huai a suah khe ding hi. Mi tampi'n amah tunga siam mi a tuak ding, himahleh mi ginom kuan a mu ding. A midik ama muanhuaina ah a om, amah nunga a tapate a hampha uhi. Kumpipa vaihawmna laltutphah tunga tu in a mitin gilou tengteng a thehzak hi. Kuan ka lungtang ka hihsiang a, ka khelhna akipan ka siangthou a chi thei dia? Bukna kibanglou leh tehna kibanglou a nih tuaktuak un Toupa adingin kihhuai ahi. Naupang nangawn in a thilhih in amah leh amah a kitheisak a, a nasep siangthou hia a dikna chih. Zathei bil leh muthei mit Toupan a nih tuaktuak un a bawl hi. Ihmut it ken na genthei kha ding hi, na mit hak in, huchiin tanghou in na tai ding hi. A leimi in bangmah ahi kei, bangmah ahi kei a chi, himahleh a pai khit nungin, huai chiangin a kiuangsak hi. Dangka eng a om, ruby suang tampi, himahleh theihsiamna mukte jewel suang mantam ahi uh. Mikhual adia mohkhu dia kichiam mi puansilh la in, mikhual numei adia kichiam ahihleh mohkhuhna dingin len in. Zuautheihna tanghou mihing adingin a khum a, himahleh a nungin a kam a suang hum in a dim ding hi. Thiltup chiteng thuhoih gel a hihkip ahi, huan pi na pil in nang kidouna na bawl. Kuapeuh tangthu gen a pai vialvial in thugukte a kitheisak hi. Huaiziakin kuapeuh a mukte zapi a hong kithuahpih dah in. Himahleh a pa hiam a nu hiam hamsiat, zan khomial penpen a khawnvak hek mial ahi ding hi. A tungin kinoh taka gou muh theih ahi, a tawpna vualzawl ahi kei ding hi. Gilou ka thuk ding chi ken, Toupa ngak in, aman a hon hondam ding hi. Bukna kibanglou Toupa adingin kihhuai hi. Huan khaina kibanglou a hoih kei hi. Mihing painate Toupa akipan hi, huan mihing painate Toupa akipan ahi, huchi ahih chiangin bangchiin mihing in a lampi a theisiam dia? Mihing adingin a siangthou chih mawkmawk thang ahi, huan a nung a thu kan ding a thuchiam. Kumpipa pil in migiloute a haih a, a tung uah chilna a kangtalai khe a paisak hi. Mihing lungsim Toupa khawnvak ahi, gilpi sunglam sungnung penpen a veka zongin. Zahngaihna leh thutak in kumpipa a hawi a, huan a laltutphah zahngaihna a letkip hi. Tangvalte thupina a hatna uh ahi, putekte kilawmna a samkang uh ahi. Keh zou a satna in thil hoihlou a singsiang a, satna in gilpi sunggil lamte a zel hi.